Saya takut kejadian yang aneh-aneh lagi nanti. Ya? Iya. Ternyata masa lupa ulang tahun aku. Sedih banget. Apa aku ingetin aja kali ya? Masa ulang tahun istrinya nggak diucapin sama suaminya? Kenapa mau kayak gitu? Mas. Apa? Apa ini? Handphone saya bunyi, tolong dong. Untuk cek Catherine. Iya. Kalau misalkan Catherine minta diajak ke rumah sakit, kamu anterin sekalian. Iya Pak, bisa Pak. Sekarang juga saya ke sana. Makasih, Ren. Sama-sama Pak. Jadi nyamperin aku cuman karena disuruh Kak Al. Iya, Pak Al bilang demi keselamatan kamu. Sedih banget sih. Kirain Mas Randy datang karena khawatir sama gue. Ternyata disuruh Kak Al. Berarti kalau nggak disuruh dia nggak bakal datang dong. Kayaknya Mas Randy emang nggak tertarik dia sama gue. Jadi mendingan gue jangan pernah berharap lagi daripada sakit hati. Masa iya sih Ren, kamu masih mengharapkan dia? Enggak kok, Ma. Aku udah nggak ngarepin dia lagi. Ya, aku cuman takut aja kecewa lagi nantinya. Tapi Ren, kamu itu jangan cap semua perempuan seperti itu. Mama yakin kamu pasti akan ketemu perempuan yang lebih baik dan cocok buat kamu, Ren. Ya, seperti Mbak Catherine itu, dia kan kayaknya seneng banget sama kamu ya. Mama apaan sih, Ma? Pikirkan perkataan Mama tadi yo. Mama tuh pengen banget ngeliat kamu bahagia bersama pasangan kamu, Ren. Apa saya emang harus belajar membuka hati saya ya untuk wanita lain? Catherine, saya antar ke dalam ya. Nggak usah, aku bisa sendiri kok. Catherine, Apalagi sih? tunggu sebentar. Koper kamu ketinggalan. Makasih ya. Permisi. Awas! Sorry, kamu nggak apa-apa? Nggak apa-apa. Makasih ya. Ya. Udah jam 11. Sejam lagi aku ulang tahun nih. Mas Al bakal ngucapin tepat jam 12 nggak ya? Tapi kok tidurnya pulas banget sih? Apa dia emang udah pasang alarm? Aku pura-pura tidur biar Mas Al nggak kesel kalau surprise-nya ketahuan. Udah jam 12 lewat 23 menit. Mas Al kok tetap tidur? Terus dia nggak pasang alarm lagi? Lupa deh kayaknya. Masa istrinya pertama kali ulang tahun jadi istri gak pernah jadi orang yang pertama ngucapin sih. Aku bangunin lah. Tapi kasihan. Mas Al pasti capek ngadepin teror belakangan ini. Berhenti sini aja, Bang. Loh, bukannya masih jauh, Pak? Gak apa-apa, di sini aja. Oh, baiklah, Pak. Nih, Bang. Ambil kembaliannya ya. Makasih, Pak. Makasih. Itu orang ngapain di depan rumah gue? Baik, Bos.
Udah 3 hari nih bos, gak ada tanda-tanda si Ricky balik ke rumahnya. Atau jangan-jangan Aldebaran ngelindungi dia. Oh, Apa yang mau incar dari gue? Hah? datang juga lo akhirnya ya. Gak sia-sia gue nunggu lama-lama di sini. Ngapain lo di sini? Apa? Woi, jangan kabur dong, woi! Woi! Sial. Ya Allah, aku mohon pertolonganmu agar persidanganku hari ini kau lancarkan. Kau beri kemudahan. Izinkanlah aku berkumpul kembali dengan suamiku, ya Allah. Dan izinkan aku untuk merawat putriku Elsa. Amin. Bu Sarah, Ibu siap-siap ya untuk pergi ke pengadilan. Dan ini baju yang harus Ibu pakai. Silahkan. Oh ya, baik. Terima kasih ya. Sama-sama. Masa udah mau sholat subuh, masa tetap nggak ingat sama ulang tahun aku sih? Kenapa? Udah, boleh gantian. Kamu kebangetan deh, Mas. Pada waktu dia ulang tahun aku siapin surprisein buat dia. Pada bilangnya cinta. Cinta apaan? Hari ulang tahun istrinya aja nggak inget. Masa iya sih Mas Al nggak inget ulang tahun aku? Apa sekarang dia mau ucapin? Andin? Iya. Nah kan, pasti Mas Al sekarang mau ngucapin. Sidang Mama Sarah hari ini, biar saya aja yang datang ya. Kamu sama Mama diem di rumah aja. Saya takut kejadian yang aneh-aneh lagi nanti. Ya? Iya. Ternyata Mas Al lupa ulang tahun aku. Sedih banget. Apa aku ingetin aja kali ya? Masa ulang tahun istrinya nggak diucapin sama suaminya? Kenapa mau kayak gitu? Mas. Apa? Apa ini? Handphone saya bunyi, tolong dong. Halo? Halo Al, ini gue Ricky. Gue dapat nomor lu dari Rafael.
Oh, ada apa, Rik? Barusan gue pulang ke rumah buat ngambil mobil. Dan ternyata ada orang yang ngawasin rumah gue. Gue rasa itu antek-anteknya Felix. Sekarang orangnya udah kabur, tapi HP-nya ketinggalan. Dan terakhir sebelum ribut sama gue, dia nelfon bosnya. Dan dia sebut-sebut nama lo. Handphonenya masih Anda pegang kan? Handphonenya masih sama gue. Siapa tahu lo penasaran siapa bos mereka. Oke. Kalau nggak ngerepotin, Anda bisa ke rumah saya nggak pagi ini? Boleh. Share location alamat rumah lo. Oke. Nanti saya share, oke? Oke. Ricky nelfon kamu, Mas. Iya. Ricky bilang barusan katanya habis berantem sama anak buah si peneror. Dan handphonenya anak buah si peneror itu nggak sengaja ketinggalan. Saya minta tolong sama Ricky dibawa ke sini. Saya mau ngecek. Kesini dia. Iya. Ya paling saya mau siap-siap dulu, mau nunggu Ricky di bawah. Ya? Pantes kamu lupa, Mas. Karena kamu sibuk. Sibuk banget sama urusan teror ini. Udahlah, aku diem aja.